Ay guys, mulakaw ko guys. First time na ako mulakaw. Nga ako lang isa. Wala katugnaw man di ay giya. Di ako na. Katugnaw man di ay. Uy. Katugnaw siya. Hindi man good siya. Pero dili siya walay init ba. No, first time na ako baktas diri ako ka isa. Banik ko ninyo ha. Interview na diya oh. Pasulod diya. Tabok ta. Anya dito padulong. Libog pa tani lang tabok kay ang kasada. Libog ta kay lahi ra baliktad sa ato ah. Mag-adto kong gamay nga Tesco kay magpalit ko atong topper gani sa cake. Itong happy birthday nga topper. So, nailikuanan diya sa unahan diya ko lagi. Guys, dito muagi mga balay-balay ikot kay shortcut man ni diri. Mahadlo ko kay sara ka tao makaagi ba. Pero paglabas diya sa unahan, dako ng kalsada. Gawas na ako dito sa dako ng kalsada diri. Nice mga balay diri. Mga bungalow. May isang flower oh. Pero lapit na mamatay. Nice ang bungalow. Cute. Napoy gipang repair po. Nindot hilom kayo. Pangit lang ito sa unahan kay State Council. Ugawi lang mga balay. Now, for sale. Akong ginasirin. Gusto na mo tanaw na. Gusto na ko tanaw na. Bungalow. Ana siya gamatoy daw kaayo na. Gamay man to mong balay pero mas gamay daw na. Kita mga balay dali. Yung sagbot oh. Nice kayong sagbot. Namatay lagi ilong. Bulak. Pwede ko diya mo agi oh. Paingo dito sa state. Pero mahadlok ko kay anak siya yung nag-ano. Maldito. Tanaway lang walay oh nice kaayo. Limpyo. Minaw kaayo. Muna siyang state council kanang mga balay dito sa mga benefits kana diya kana anto dito may agian na dito mas duol pero mas may pa ni musubay sa kasada kay mga safety. Doon ako sa Tesco. Hapit ko sa Royal Mail ko dito na ko to paliton. Nung una sa day ko sa Tesco kay basig na dito mas barato. Nanak ko diri guys. So, post office nagamay. So diha ko magpalit atong topper. Na ako'y nakitan diha pero adto sa Tesco. Sa unahan kay basig na ay mas barato. I'm here in Tesco. Ganda aslay pulat nanginigit. Aslay dalya oh, nice of color. Pati ang mga pikon niya oh, dagko. Wow, goodness. Muna ko sa Tesco. Ito na ako sa post office. Kay na may tindahan itong gamay. Tapos nila akong napalit. 12 pound. Naglitsyon manok ko. Pauli na ko guys. Gihang ako. Pasaka manggudi. Pauli ba? Oo. Wah, kahangak, gihak.
Lisngag ng ilong. Kaangak, hapit ko na sa guys. Ikan dito. Doko-doko, magpuditso ko diri. Diya, tingnan ko, asam kalsada. Balik diri. Na yung mga Mormons na nanuktok sa mga putahan. Lisngag akong ilong. Nabot na yun guys, tama-tama yun, ipaningot ko. Timing kay dili init, wala init. Hangin, tugnaw siya, pero singot kay syempre, bukid man eh. Ayun na, tanawa ang akong pitonia guys, wapa kaayo. Ito na day ang cake guys, nasalang na. Gagmay lang tawag ani molder. Tapos ang chocolate ganache, ang toppings ready na po. Tapos ang filling white chocolate, batangan ako og chopped strawberry cake din siya guys, chocolate strawberry cake. So nalang strawberry, mag-chop ko gagmay, ako isagol diri sa white chocolate, moyo ang buhaton og filling. Okay. Ayun na ato ang cake guys. Wow! Chocolate moist cake. Ug atuan ang butangan og strawberry decoration. Excited. Happy birthday, my love! Grabe kaabuntan sa strawberry. Puno sa strawberry, uy. Nabot na siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my love. Oh, perfect. Happy birthday. Happy birthday to Late a wish. Happy birthday. Happy birthday to you. Birthday. It's my gift. Happy birthday. It's like you don't know my gifts. Oh, what could this be? Hala, babe, it's not. Wow. Perfect. Happy birthday. You wear it later. You like my cake? I love Your the cake? Do not open that. Love you. I love you. The birthday. I knew from the start that you were someone special, and ever since your smile, your laugh, and your kind heart have brought happiness to my world like no one else could. Wishing you all my love on your birthday. Not every day, just on my birthday. Every day. Every day? Okay, that's okay then. Aww. Hubby. Everyone, meet my boyfriend, Jake. Wishing you the What's up, happiest everyone? birthday, my love. What is all up? I can't read your writing. Just, Huh? Chup chup chup. Chup. It's moi. Yeah, moi moi moi. Chup chup chup.
No more to write, because it's all written in the card. I love you so much, always and forever, wifey Melanie. Hmm. Babe, you have made life... What's that say? Can't read it. Warmer? You have made life warmer, richer, and filled with love in so many ways. On your birthday, I hope you know just how much you mean to me. Happy birthday. Lots of love, Mrs. Robinson. Day. Love you. I still have a surprise for you. Thank you, Mum. Oh, I spent half my That's birthday your mum? already in there. you're still dirty. Cute. Uy! Wow! Money! Birthday Mum. wishes. Hello, you Happy money. birthday, Wayne. Cheers to you on this very happy occasion. Lots of love and very best wishes for a lovely birthday. Love from Mum. Oh, thank you, Mom. And that one, how much? Oh, much money. Hapit na maluto. One last coat. Yum, yum. Luto na. Half? One slice only? Why you slice it half? Lami kayo. Atik, atik. Atik. Lami kayo. Atik ay. Yummy. Vanilla ice cream. Not anymore. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wayne. Happy birthday to you. Woo! Spaghetti meatballs for us. Mwah! Happy birthday, Wayne. Uncle Wayne.